Creí que el amor de un padre podía vencer cualquier prejuicio, hasta que mi hijo, con una sonrisa falsa en la boca, me presentó como mi amigo Javier delante de toda la familia. En ese instante, el auditorio de Ourense se convirtió en un infierno de silencio ensordecedor, y yo, con el corazón hecho trizas, entendí que mi orgullo había sido solo una ilusión frágil. Como un niño que me vio llorar por amor prohibido podía negarme ahora, en el día más luminoso de su vida, el derecho a ser su padre. Me llamo Javier, tengo 52 años, y vivo en una casa modesta de piedra en las afueras de Ourense, esa ciudad gallega donde el Miño serpentea como un secreto mal guardado. Crecí en un pueblo cercano, hijo de un herrero callado y una costurera devota que me enseñaron que el amor era trabajo duro, no caprichos del alma. Pero el mío fue diferente desde el principio, un fuego que ardía por los chicos del equipo de fútbol, no por las chicas del baile parroquial. Lo reprimí durante décadas, casándome con Elena, una mujer dulce pero distante, porque en los 80, en esta Galicia de crucifijos y niebla, ser gay era como ser un lobo en un rebaño de ovejas, invisible o muerto. José Antonio nació de ese matrimonio forzado, un niño de ojos verdes como el río y una risa que iluminaba las tardes grises de invierno. Elena se fue cuando él tenía 3 años, no por mí, dijo, sino por el vacío que nos consumía a ambos. No te culpo, Javier, pero no puedo fingir más, me soltó una noche de tormenta, con las maletas en la puerta. Yo asentí, aliviado en secreto, porque su partida me liberó para ser quien era. Crié a José solo, trabajando de mecánico en un taller al borde de la autopista, oliendo aceite y sudor ajeno todo el día. Le preparaba tortilla de patatas quemada por los bordes, le leía cuentos de dragones gallegos antes de dormir, y cuando me preguntaba por qué no tenía novia, le decía, el amor llega cuando menos lo esperas, hijo. Pero el amor llegó antes, en forma de Miguel, un profesor de historia de instituto con barba rala y manos que olían a libros viejos. Nos conocimos en una feria de Ourense, bajo las luces parpadeantes de las casetas de pulpo, cuando él derramó sidra sobre mi camisa y se disculpó con una sonrisa que me dejó sin aliento. Aquella noche, en su piso diminuto cerca del puente romano, me besó como si el mundo se acabara al amanecer. Fue mi primer beso de verdad, no el roce torpe de mi juventud reprimida. Miguel era viudo, sin hijos, y entendía el peso de los secretos. En esta tierra, Javier, amar como nosotros es como nadar contra la corriente del Miño, te arrastra, pero si agallas, llegas a la orilla. José tenía 8 años cuando Miguel entró en nuestras vidas. Al principio, lo presenté como el tío Miguel, un amigo del trabajo. Pero los niños ven más allá de las mentiras. Una tarde, mientras jugábamos al fútbol en el parque de Ocouto, José me miró fijamente y preguntó, ¿por qué duermes con el tío Miguel los fines de semana? ¿Es tu novio? El balón se detuvo en el barro, y yo sentí el pulso en las sienes como un tambor de fiesta mayor. Me arrodillé, lo abracé, y le dije la verdad cruda, sí, hijo. Papá ama a los hombres, como ama el mar a la costa. Miguel es mi compañero, y tú eres lo más importante para mí. Esperé el rechazo, el llanto, pero él solo asintió, serio como un viejo sabio, mientras me sigas llevando a pescar al río, me da igual. Desde entonces, fuimos una familia improbable pero sólida. Miguel le ayudaba con los deberes, corrigiendo ensayos sobre la Reconquista con anécdotas que hacían brillar los ojos de José. Cocíamos empanadas juntos los domingos, con harina hasta las cejas, riendo de las quemaduras en los dedos. En Ourense, donde las lenguas chismosas serpentean más rápido que el humo de las chimeneas, no lo ocultábamos del todo. Los vecinos murmuraban, ese Javier, con su amigo el profe. Pobrecito el crío. Pero José los ignoraba, erguido como un roble joven, defendiéndome en el colegio cuando algún crío lo pinchaba, mi papá es el mejor, y si no te gusta, vete a la mierda. Aún así, el peso de la ciudad nos aplastaba poco a poco. En las reuniones familiares, mis hermanos, 2 homófobos empedernidos de Lugo, me miraban de reojo, fingiendo que Miguel era un colega inofensivo. Mi madre, con su rosario eterno, susurraba plegarias por el alma perdida de su hijo. Y José, aunque fuerte, empezaba a agrietarse. A los 12, volvió de la comunión con los nudillos magullados, había pegado a un primo que lo llamó maricón de mierda por mi culpa. Lo curé en silencio, aplicando yodo con dedos temblorosos, mientras él sollozaba, no quiero que te odien por mí, papá. Aquella noche, Miguel y yo nos abrazamos en la cocina, con el olor a café quemado flotando, y juramos protegerlo.
Pero el juramento era frágil como el cristal de las botellas de queimada en las fiestas. Los años pasaron como las riadas del Miño en primavera, rápidos y turbios. José creció alto y delgado, con el pelo revuelto y una pasión por la literatura que heredó de Miguel. En el instituto, era el chico callado que devoraba novelas de Pérez Galdós en los recreos, soñando con escapar a Madrid o Barcelona. Yo lo veía madurar con orgullo culpable, sabiendo que mi amor diferente era una sombra en su camino. A los 15, empezó a salir con chicas, primero Ana, la hija del panadero, luego Laura, con sus coletas y risas escandalosas. Me alegraba por él, pero notaba el esfuerzo en sus ojos cuando me contaba: papá, es normal, ¿verdad? Como tú con Miguel. Asentía, tragando el nudo en la garganta, porque su normalidad era mi exilio. Miguel y yo nos desgastábamos en silencio. Las noches de amor se volvieron escasas, interrumpidas por turnos dobles en el taller o por las jaquecas de él, herencia de un estrés que no nombrábamos. Discutíamos por tonterías, el dinero, la cena fría, el silencio de José sobre sus amigos, pero siempre volvíamos al lecho como náufragos a la playa. Te amo, Javier, murmuraba él en la oscuridad, y yo respondía con besos que sabían a sal de lágrimas contenidas. Ourense nos envolvía en su niebla perpetua, un velo que ocultaba no solo el río, sino nuestras grietas internas. José lo notaba todo: no peleéis, por favor. Sois mi mundo. Y nosotros sonreíamos, fingiendo que el mundo no nos estaba rompiendo. La presión crecía como la hiedra en las paredes de la catedral. En el taller, los compañeros, hombres rudos con manos callosas y chistes gruesos, empezaron a pincharme más: ¿y tu maricón, Javier? ¿No te deja en paz? Reía, pero el veneno se filtraba. Una vez, el jefe me llamó aparte: mira, no es personal, pero el crío. La gente habla. Piensa en él. Pensar en José era mi cruz. Lo veía en el instituto, rodeado de chicos que presumían de ligues, y temía que mi sombra lo ahuyentara. Él, a su vez, se cerraba más. Dejó de invitar amigos a casa, alegándole exámenes. Miguel intentaba mediar: es la edad, Javier. Dale espacio. Pero el espacio se convertía en abismo. Una Navidad, todo estalló en un detalle mínimo. Mi hermano mayor, Paco, vino de visita con su familia, trayendo regalos envueltos en papel chillón y un sermón implícito. Durante la cena, con el cordero asado humeando y el vino tinto fluyendo, Paco soltó: José, ¿tienes novia ya? No como tu padre, que prefiere otras compañías. El tenedor de José tintineó contra el plato, y yo vi el rubor subirle por el cuello como una marea roja. Cállate, tío. Papá es el mejor, espetó, pero su voz temblaba. Miguel intervino con una broma, pero el daño estaba hecho. Aquella noche, José se encerró en su cuarto, y al día siguiente me abrazó fuerte: no les dejes que te jodan, papá. Te quiero. Pero en sus ojos, vi el primer atisbo de duda, como una grieta en el hielo del río en invierno. Desde entonces, la daga se hundía más hondo, lenta pero inexorable. José empezó a faltar a las cenas familiares, excusándose con estudios. En el colegio, oí rumores: un profesor me dijo, con pena fingida, que el chico es brillante, pero parece avergonzado. Avergonzado de mí. Lo negaba ante Miguel, que me masajeaba los hombros tensos por las noches: es pasajero, amor. Crecer en esta tierra es duro para todos. Pero yo sabía la verdad: mi amor por Miguel, ese lazo que nos unía como raíces bajo la tierra gallega, era para José una cadena que lo ataba a las miradas ajenas. Él sacrificaba por mí, no salía con amigos los fines de semana para ayudarme en casa, y yo lo veía marchitarse, su risa volviéndose rara como un sol en noviembre. Imaginaba su mente, las noches en que se despertaba sudando, soñando con ser normal, con un padre que coqueteaba con madres en las fiestas del pueblo. Yo, en cambio, me culpaba en silencio, lavando platos hasta que las manos sangraran, preguntándome si valía la pena. Miguel lo notaba: no te rindas, Javier. Por él, por nosotros. Pero el nosotros empezaba a sonar hueco, como el eco en las callejuelas empedradas de Ourense al atardecer. La grieta se ensanchó en el instituto, durante el viaje de fin de curso a Santiago. José volvió cambiado, con ojeras como moretones y una mochila llena de silencio. Papá, los chicos hablan de ti y Miguel.
Dicen que sois pervertidos. La palabra me golpeó como un martillo en el yunque del taller, pero me tragué el dolor. Hijo, el mundo es idiota. Tú decides quién eres. Él asintió, pero esa noche lo oí llorar en su habitación, un sollozo ahogado que me partió el alma. Al día siguiente, rechazó ir a la romería de San Lázaro conmigo y Miguel. Tengo que estudiar. ¿Estudiar para qué, si sus notas eran impecables, si su futuro brillaba como el granito pulido de la catedral? Miguel y yo intentamos compensarlo con salidas a tres, picnics junto al Miño, donde lanzábamos piedras al agua y contábamos chistes tontos sobre megas gallegas. José reía, pero era una risa prestada, como un traje que no le quedaba. Una vez, en el Puente Viejo, me confesó, a veces desearía que fueras como los padres de mis amigos. Normal. El río murmuraba abajo, indiferente, y yo respondí, lo normal es ser feliz, José. Y yo lo soy contigo y Miguel. Pero sus ojos decían otra cosa, carga, vergüenza, un peso que yo le había impuesto sin querer. En casa, la tensión se cocía a fuego lento. Miguel empezó a llegar tarde del instituto, oliendo a tabaco y excusas vagas, reuniones con padres. Yo lo confrontaba en la cocina, con el fregadero lleno de platos sucios. ¿Qué pasa, Miguel? ¿Te cansas de esto? Él negaba, besándome con urgencia, pero el sexo se volvió mecánico, un bálsamo temporal para heridas abiertas. José lo absorbía todo. No discutáis por mí, suplicaba, y yo me callaba, tragando palabras amargas como el orujo de mala calidad. Los vecinos se volvieron más audaces. La viuda del piso de abajo, con su lengua viperina, me lanzó una vez en el portal, pobre José, con un padre así. En mi época, eso se curaba con un exorcismo. Reí, pero el eco me persiguió hasta el taller, donde descargué el martillo con más fuerza de la cuenta, doblando una pieza. Paco, mi hermano, llamó por teléfono. Javier, piensa en el chico. En el pueblo, la gente pregunta. ¿Quieres arruinarle la vida? Colgué, furioso, pero sus palabras se clavaron como espinas. José, meanwhile, se aislaba más. Dejó el club de debate del instituto, donde brillaba discutiendo sobre derechos humanos, irónicamente, porque los profesores chismosos lo miraban raro. Empezó a pasar horas en la biblioteca pública, rodeado de tomos polvorientos sobre historia gallega, escapando a mundos donde los padres no eran escándalos. Yo lo espiaba desde la ventana, viendo su silueta encorvada bajo la luz amarilla, y me odiaba por no poder protegerlo de mí mismo. Una tarde de otoño, con las hojas del castaño cayendo como confeti triste, Miguel y yo tuvimos la pelea que lo cambió todo. Él confesó, con voz quebrada, un padre del instituto me ofreció un puesto en Vigo, Javier. Mejor sueldo, menos miradas. Podríamos irnos. El aire se espesó como la niebla del río. ¿Y José? Lo arrancamos de su vida aquí. Discutimos hasta la medianoche, voces bajas para no despertarlo, pero él oyó. Al día siguiente, José me miró con ojos rojos, no os separéis por mí. Prefiero que Miguel se vaya solo. Aquello me destrozó, mi hijo, sacrificándose por un amor que yo había envenenado. Desde entonces, la casa se volvió un mausoleo de silencios. Miguel aceptó el puesto, mudándose a Vigo con una maleta y una promesa rota, volveré los fines de semana. Pero los fines de semana se volvieron quincenales, luego mensuales, excusas de trenes cancelados y exámenes. José y yo quedábamos solos, cenando en la mesa rayada, hablando de todo menos de la herida abierta. Él estudiaba para la selectividad con furia, apuntando a la universidad en Santiago. Quiero ser periodista, papá. Contar historias reales, no mentiras. Asentía, orgulloso, pero veía en sus ambiciones un billete de salida de esta jaula gallega. El invierno llegó crudo, con vientos que aullaban como almas en pena por las callejuelas. Miguel visitó una vez, trayendo mariscos de la costa y un ramo de flores mustias. Cenamos como extraños, José contando anécdotas del instituto con esfuerzo, Miguel y yo robándonos miradas cargadas de arrepentimiento. Aquella noche, en la cama, Miguel susurró, te echo de menos, Javier. Pero por José. No terminó la frase, no hacía falta. Al amanecer, se fue, y José me encontró en la cocina, con la cabeza entre las manos. Papá, ¿por qué todo se rompe a nuestro alrededor? Lo abracé, oliendo a su champú de niño grande, y mentí,
no se rompe, hijo. Solo se dobla. Pero se rompía, inexorablemente. En el taller, un compañero nuevo, un tipo de Madrid, con tatuajes y cero tacto, soltó un día: «Oye, Javier, ¿es verdad lo de tu rollo con el profe? El chaval debe flipar». Le di un puñetazo en la mandíbula, rompiéndome 2 nudillos. El jefe me suspendió una semana, y al volver, el ambiente era plomo. José lo supo por los chismes del pueblo: «Papá, no vales la pena que te maten por esto». Su voz era un cuchillo, no ira, sino resignación. Esa noche, soñé con el niño desbordado, arrastrándome a mí y dejando a José en la orilla, seco y solo. La primavera trajo falsas promesas, flores en los balcones, pero tormentas que anegaban los sótanos. José aprobó la selectividad con nota alta, y planeamos la graduación como un triunfo. «Será perfecto, papá», dijo, abrazándome. Yo sonreí, ignorando el vacío donde Miguel debería estar. Llamé a mis hermanos, a la familia lejana, fingiendo normalidad. Pero en el fondo, sabía que Ourense nos había marcado como hierro al rojo, indeleble, doloroso. El día de la graduación amaneció radiante, un sol gallego que secaba las charcas de la noche anterior y pintaba de oro las torres de la catedral desde lejos. Ourense bullía con el ajetreo de finales, madres planchando togas, padres comprando corbatas en las tiendas del centro. Yo me miré en el espejo del baño, con la camisa blanca almidonada y el nudo de la corbata torcido como mi estómago. «Hoy es tu día, José», murmuré al aire, ajustándome la americana que olía a naftalina. Había pasado la noche en vela, repasando recuerdos, su primer paso tambaleante, su primer gol en el campo embarrado, su «te quiero» después de la confesión. Todo culminaba hoy, en el auditorio del instituto, con diplomas y aplausos. José bajó las escaleras silbando una tonada de Folgado, el cantautor ourensano, con la toga negra colgando del hombro como una capa de superhéroe. «Mira qué guapo, papá. Vas a eclipsarme». Su risa era genuina, por primera vez en meses, y me contagió un poco de luz. Desayunamos tostadas con membrillo, charlando de tonterías, el tráfico en la Ronda Norte, el nuevo café en la Plaza Mayor. Miguel llamó desde Vigo: «Dile a mi chico que estoy orgulloso». «¿Y a ti?» «Te amo». Colgué con un nudo en la garganta, pero José no notó nada. «Vamos, que llegamos tarde». El auditorio estaba abarrotado, un mar de caras conocidas bajo luces fluorescentes que zumbaban como avispas. Familias enteras ocupaban las filas, tías con pañuelos bordados, abuelos con bastones tallados en madera de castaño, chavales nerviosos ajustando birretes. Nos sentamos en la tercera fila, yo solo, porque José había insistido en saludar a los profes. Miré alrededor: Paco y su mujer, con sus hijos tiesos como soldados, mi madre, rezando el rosario con dedos nudosos, incluso la viuda del portal, con su mirada de águila. El aire olía a colonia barata y expectación, y por un momento, me sentí parte de aquello, un padre normal, orgulloso. El acto empezó con himnos y discursos lacrimógenos sobre el futuro de Galicia. Cuando llamaron a José Antonio López, mi apellido, el único lazo sanguíneo que nos unía, el corazón me latió como un tambor de mor. Subió al escenario con paso firme, diploma en mano, sonriendo a la multitud. El director lo abrazó, murmurando algo que lo hizo reír. Luego, el micrófono: «Gracias a todos. A mis profes, a mis amigos. Y a mi familia». Hizo una pausa, y el mundo se detuvo. «Quiero presentar a mi mejor amigo, Javier, que ha sido como un padre para mí». El auditorio aplaudió, pero para mí fue un terremoto silencioso. «Amigo», repetí en mi mente, mientras él bajaba del escenario y me señalaba con un gesto casual, como si yo fuera un vecino inofensivo. Me levanté, torpe, y avancé entre las sillas crujientes, sintiendo las miradas como agujas, curiosidad de unos, lástima de otros, alivio disimulado de mi familia. Paco sonrió, asintiendo como si todo estuviera bien. Mi madre se santiguó discretamente. Subí los escalones, el diploma temblando en mis manos, y José me abrazó rápido, susurrando al oído: «Lo siento, papá. Pero así es más fácil». «¿Fácil para quién?», quise gritar, pero el flash de las fotos me cegó. Posamos juntos, padre e hijo amigo, con sonrisas pegadas como máscaras de carnaval. El auditorio rugía con aplausos, pero yo oía solo el zumbido en mis oídos:
un vacío que se expandía como la niebla del Miño al alba. Bajamos, y la gente se arremolinó. Enhorabuena, José. Javier, qué orgullo, asentía, mecánico, mientras él charlaba con compañeros, presentándome una y otra vez, mi amigo Javier, el que me recogió del barro de pequeño. El banquete en el salón parroquial fue una tortura refinada. Mesas largas con empanadas calientes, vino de Ribeiro y risas que rebotaban en las vigas de madera. Mi familia se apiñó alrededor de José, felicitándolo como si yo fuera invisible. Paco me dio una palmada en la espalda. Bien hecho, cuñado. Has criado a un gran chico. Cuñado. La palabra me quemó. Mi madre me besó la mejilla. Dios te bendiga, hijo. Por lo que has hecho. ¿Qué había hecho? ¿Fingir? ¿Sacrificar? José brillaba en el centro, contando anécdotas de exámenes y sueños periodísticos, pero evitaba mi mirada, como si yo fuera un fantasma en su fiesta. Me senté al fondo, con un plato intacto, observando cómo el sol entraba por las vidrieras y proyectaba colores falsos en el suelo. Miguel llamó de nuevo. Felicidades. ¿Cómo fue? Mentí. Perfecto. Orgulloso no alcanza. Colgué, y las lágrimas subieron, saladas como el agua del río. ¿Cuándo había empezado esto? ¿Con la primera mirada ajena, o con mi primer beso robado a Miguel? José se acercó una vez, con una copa en la mano. Papá. Javier, ¿estás bien? Lo miré, su rostro joven y hermoso, y vi en él mi reflejo, un hombre dividido, huyendo de sí mismo. La noche cayó sobre Ourense como un manto pesado, con farolas que parpadeaban en las plazas empedradas. Volvimos a casa en taxi. José insistió, para celebrar, y el silencio nos envolvió como la niebla. Él se durmió contra mi hombro, exhausto, y yo lo miré, memorizando sus rasgos, la cicatriz en la ceja de una caída en bici, las pestañas largas como alas de mariposa. En casa, lo arropé como cuando era niño, besando su frente. Te amo, hijo, susurré, pero él no oyó. Me encerré en mi habitación, con la pared que separaba de la suya crujiendo como huesos viejos. Saqué una foto nuestra de la graduación del colegio primario, yo con bigote incipiente, él con dientes de leche, Miguel de fondo con una sonrisa tímida. La rompí en pedazos, y el llanto vino entonces, un torrente que mojó la almohada hasta el alba. No era rabia contra José, era comprensión amarga. Había pagado mi verdad con su vergüenza, y hoy, en su día de gloria, había elegido la paz fácil sobre el lazo sangriento. Al día siguiente, el sol entró impasible por la ventana, y José bajó con el diploma enmarcado. Mira, papá. Voy a colgarlo en la uni. Sonreí, fingiendo, mientras preparaba café. Pero dentro, algo se había muerto, el padre iluso que creí ser. Miguel llegó esa tarde, en tren desde Vigo, con una botella de albariño y ojos preocupados. Cuéntame, dijo, abrazándome en la cocina. Se lo conté todo, voz ronca, y él lloró conmigo. Es su miedo, Javier. No el tuyo. Pero el miedo nos había infectado a todos, como una plaga silenciosa en las viñas gallegas. Los días post-graduación se estiraron como chicle viejo, pegajosos y sin sabor. José pasaba horas en su cuarto, empacando para Santiago, camisetas arrugadas, libros con esquinas dobladas, sueños envueltos en promesas de libertad. Yo merodeaba por la casa como un gato herido, arreglando grifos que no goteaban, puliendo herramientas en el taller vacío de fines de semana. El amigo Javier resonaba en mi cabeza como un eco en la catedral, amplificado por las miradas de la calle, la panadera que ya no me daba el pan caliente, el cartero que evitaba el buenos días. Hablamos poco. Él intentaba, papá, sobre lo de la graduación. Era para no montar lío. Asentía, removiendo el guiso en la olla. Entiendo, hijo. Lo importante es que estés bien. Pero no lo estaba. Lo veía en sus hombros caídos, en las noches que se pasaba en vela con el móvil, chateando con amigos de la uni que no conocían mi sombra. Miguel venía más a menudo ahora, trayendo queso de Arzúa y conversaciones forzadas sobre fútbol. Dale tiempo, repetía, pero el tiempo era el enemigo. Corría hacia la partida de José, dejando un vacío que yo llenaba con botellas de Estrella Galicia. Una noche de julio, con el calor pegajoso subiendo del río, José irrumpió en la cocina mientras yo lavaba vasos. Papá, ¿por qué no me dijiste que Miguel se va a quedar en Vigo para siempre?
El trapo se me escurrió de las manos, salpicando espuma. ¿Qué? Él sacó el móvil, un mensaje de texto. Cariño, el contrato es indefinido. Lo siento. Indefinido. Como nuestra fractura. Lo leí en su portátil. ¿Por qué no me lo contasteis? Su voz era un látigo, y yo me hundí en la silla, derrotado. No queríamos preocuparte, con la uni y todo. Gritó entonces, por primera vez en años, preocuparme. Todo es por mí, siempre por mí. Tu amor, vuestras peleas, esta puta vergüenza. ¿Sabes lo que es ir al baño del Insti y oír, el hijo del maricón? O que las chicas me miren raro porque piensan que yo también. Las palabras me apuñalaron, cada una un clavo en el ataúd de mi ilusión. José, yo no pedí esto. Solo quise amarte como soy. Él se derrumbó contra la encimera, sollozando, y yo te amo, papá. Pero no puedo cargar con esto más. En Santiago, seré normal. ¿Solo? Normal. Miguel llegó al día siguiente, pálido como la leche cuajada. Nos sentamos en el salón, con el ventilador zumbando como un veredicto. No es por nosotros, Javier. Es el trabajo. Pero. Quizás sea mejor así. ¿Mejor? La palabra me revolvió el estómago. José escuchó desde el pasillo, y cuando Miguel se fue, con un beso robado en la puerta, él me miró con ojos hinchados. Se acabó, ¿verdad? Asentí, y el silencio cayó como nieve en agosto. La ruptura con Miguel fue quirúrgica, sin sangre pero profunda. Hablamos por teléfono una semana después. Te libero, amor. Vete a Vigo, vive. Él protestó, voz quebrada por la línea, esto no es liberación, es rendición. Pero colgué, y el vacío se instaló como inquilino permanente. Vendí su lado de la cama, sábanas que aún olían a él, y José me ayudó en silencio, doblando ropa con manos temblorosas. Lo siento, papá, murmuró. No lo sientas. ¿Es vida? El taller se volvió mi refugio, un antro de metal y grasa donde el martillo ahogaba los pensamientos. Los compañeros me evitaban, el puñetazo anterior colgando como espada de Damocles. Una tarde, el jefe me llamó, Javier, eres bueno, pero... La clientela murmura. Piensa en jubilarte antes. Jubilarme a los 52, con deudas y un hijo volando solo. Reí amargo, la clientela prefiere coches que padres gays, ¿eh? Me despidió con una indemnización raquítica, y volví a casa con el cheque en el bolsillo, sintiéndome como un barco varado en el Miño. José notó el cambio. Papá, ¿qué pasó? Le conté, y él palideció, por mi culpa. Si no hubiera. Lo abracé, fuerte, no, hijo. Por su miedo. El nuestro es contagioso. Aquella noche, compartimos una queimada en el balcón, mirando las luces de Ourense parpadear como estrellas caídas. Habló de la uni, allí no sabrán nada. Seré solo José. Asentí, pero el orgullo se mezclaba con pánico, ¿quién sería yo sin él? Agosto trajo la mudanza. Cargamos el viejo SEAT con cajas de libros y sueños, y conduje hasta Santiago bajo un cielo plomizo. La residencia era un bloque gris en el ensanche, llena de chavales con mochilas y risas frescas. José bajó, erguido, gracias, papá. Te llamaré. Lo abracé, oliendo a su colonia nueva, y susurré, sé tú, hijo. Siempre. Se fue sin mirar atrás, y el coche se sintió como una tumba rodante. De vuelta en Ourense, la casa crujía vacía. Cocina para uno, cama para dos fantasmas. Llamadas esporádicas de José, bien, papá. Clases duras. Nada de Miguel, solo ecos. Empecé a caminar por el río al atardecer, pies en el barro, dejando que el agua se llevara la rabia. Un día, encontré una carta en el buzón, de Paco. Hermano, sé que duele. Pero el chico hizo lo correcto. La familia es imagen. La quemé en el fregadero, cenizas negras como mi humor. El otoño me encontró más delgado, con barba de varios días y un trabajo nuevo en una ferretería, vender tornillos a viudas chismosas. Soñaba con José, graduaciones alternativas donde me gritaban mi padre, y me despertaba sudando.
Una noche, él llamó llorando: «Papá, echo de menos todo. ¿Puedes venir?». Fui al día siguiente, tren polvoriento, y lo encontré en un bar de la Alameda, rodeado de humo y cervezas. La uni es genial, pero me siento solo y culpable. Lo abracé, y por primera vez, lloramos juntos sin filtros. Hablamos hasta el amanecer, de mi juventud reprimida, de su vergüenza heredada, de cómo Ourense nos había moldeado como arcilla dura. «No eres, amigo, papá. Eres mi raíz». Regresé cambiado, con una semilla de esperanza plantada en el pecho árido. Navidad llegó como un ladrón sigiloso, envuelta en luces parpadeantes y villancicos que sonaban huecos en las radios. José bajó de Santiago en el Albia, con una bufanda nueva y ojos más maduros, como si la ciudad compostelana le hubiera tallado arrugas invisibles. Lo recogí en la estación, bajo la lluvia fina que empapa el alma gallega, y su abrazo fue el primero real desde la graduación, fuerte, sin reservas. «He echado de menos tus tortillas quemadas, papá», bromeó, y yo reí, lágrimas mezclándose con la llovizna. La casa se llenó de olores, lacón con grelos burbujeando, tarta de Santiago dorada en el horno. Invité solo a mi madre. Paco declinó, demasiado lío, y ella llegó con su Biblia y un pudor renovado. Durante la cena, con velas titilando en la mesa coja, José soltó la bomba: «Abuela, papá y yo hemos hablado mucho. Él es gay, y Miguel fue su pareja. ¿Y está bien?». Mi madre se atragantó con el vino, cruzándose: «Hijo, el señor». Pero José la cortó, voz firme: «El señor hizo a papá así. Y a mí me hizo fuerte por él». Silencio, roto solo por el crepitar del fuego en la chimenea. Ella no dijo más, pero al irse, me besó la mano: «Cuídalo, Javier. Es un buen chico». Aquella confesión fue el primer corte en la herida abierta, no curó, pero sangró limpio. José se quedó hasta Reyes, y redescubrimos ritmos olvidados, paseos por el Miño helado, donde lanzábamos migas a los patos y hablábamos de todo. De sus clases de periodismo, donde un profe le había dicho: «Escribe lo que duele, chico. Ahí está la verdad». De mis días en la ferretería, vendiendo clavos a hombres que ya no me miraban de reojo. «Papá, ¿sigues queriendo a Miguel?». Asentí, y él sonrió: «Llámale. Dile que vuelva». Llamé una semana después, voz temblorosa como un puente colgante. Miguel contestó desde Vigo, con fondo de olas rompiendo: «Javier. ¿Estás bien?». Le conté de José, de la confesión, del vacío que aún dolía. «Ven a casa», dije simplemente. Él llegó al atardecer, con el pelo grisáceo y una maleta ligera. José lo abrazó en la puerta: «Tío Miguel. O lo que seas ahora. Bienvenido». Cenamos como antaño, empanada crujiente y vino que aflojaba lenguas. Aquella noche, Miguel y yo nos reencontramos en la cama, cuerpos conocidos pero almas renovadas, no más huidas, murmuró, y yo creí. Pero la curación no era lineal, era un río con remolinos. Paco llamó furioso, el chico soltando burradas en Navidad. «¿Qué te pasa, Javier?». Le grité: «Lo que me pasa es que cría a un hombre, no a un cobarde como tú». Colgué, y el teléfono sonó mudo después. Mi hermano no volvió a Ourense, y la familia se partió como una rama seca, unos se alejaron, otros, prima Lucía, la lesbiana callada de A Coruña, mandaron cartas de apoyo. «Sangre no es todo», escribió. Y tenía razón. José regresó a la uni con promesas: «Volveré en Semana Santa. Y traeré amigos, para que vean al mejor papá del mundo». Se fue, y la casa volvió a su quietud, pero ahora con Miguel instalándose de nuevo, libros desempolvados en las estanterías, risas en la cocina. Trabajé más horas en la ferretería, ahorrando para un piso pequeño en el centro, para cuando José vuelva casado o lo que sea, bromeaba Miguel. Pero las noches traían dudas: ¿había perdonado José de verdad, o era piedad? La respuesta llegó en primavera, con un sobre en el buzón, un artículo de José en el periódico universitario. «El peso de los secretos, crecer con un padre gay en Galicia». Lo leí con el corazón en un puño, describía la graduación, mi amistad falsa, el dolor que nos unió. Mi padre no es un escándalo, es mi héroe. Y en Ourense, donde el río guarda tantos secretos, aprendí que el amor verdadero fluye contra las corrientes.
lágrimas cayeron sobre el papel, y llamé a Miguel, léelo. Es nuestro. Él vino corriendo del instituto, ojos brillantes, es valiente, como tú. Aquella tarde, paseamos por el parque de Ocouto, mano en mano disimuladamente, y por primera vez, no miré atrás. Paco se disculpó por carta meses después, me equivoqué, hermano. Venid a Lugo. Fuimos, y la cena fue tensa pero real, abrazos incómodos, promesas de cambio. Mi madre, envejecida pero serena, me dijo, el rosario incluye ahora oraciones por vosotros. El verano trajo a José con un amigo, un chico de pelo rizado y gafas, compañero de redacción. Papá, este es Raúl. Es importante. Sonreí, viendo el reflejo de mi juventud, tímido, pero auténtico. Cenamos los cuatro, con Miguel contando chistes de historia que hicieron reír a Raúl hasta las lágrimas. José me miró al final, gracias por enseñarme a no esconder. Pero el precio se cobraba en sombras. Miguel tuvo un susto cardíaco en agosto, estrés acumulado, dijo el médico, y pasamos noches en el hospital de Berín, con tubos y monitores pitando como veredictos. José bajó en tren, pálido, no os atrevas a dejarme solo. Miguel se recuperó, más delgado pero vivo, y juramos cuidarnos, chequeos, paseos, verdades dichas a la cara. Yo, Javier, el mecánico roto, encontré paz en lo pequeño, el miño fluyendo eterno, el taller donde ahora reparaba bicicletas de niños, para que rueden libres, decía. Escribí a José una carta larga, que nunca envié, hijo, el amigo, que fui en tu graduación fue mi mayor error. Pero tu perdón es mi redención. El año giró como las ruedas de un molino viejo, moliendo dolores en harina fina. José se graduó en periodismo con un trabajo en La Voz de Galicia, cubriendo crónicas de pueblos olvidados, donde las historias reales duelen más, decía. Vino a Ourense para celebrarlo, con Raúl de la mano abiertamente, y la casa se llenó de vida, barbacoas en el jardín, donde Miguel asaba chuletas con sal gorda, y yo contaba anécdotas del taller que los hacían doblarse de risa. Paco se reconcilió del todo, invitó a la familia a una boda en Lugo, y allí, bajo guirnaldas de flores silvestres, me abrazó. Perdóname, Javier. Fui un idiota. Mi madre, en su silla de ruedas ahora, bendijo a José y Raúl con lágrimas, que el Señor os guarde, como guardó a vuestro padre. Ourense, esa ciudad de piedras eternas y ríos caprichosos, empezó a sentirse como hogar, no como cárcel. Pero la curación traía ecos. Miguel y yo nos casamos en una ceremonia civil discreta, testigos, José y Raúl, en el registro del ayuntamiento, con el niño de fondo susurrando aprobaciones. Ahora sí, marido, me dijo él, anillo simple en el dedo. José lo filmó para un proyecto personal, y meses después, salió en un reportaje, Amores gallegos, contra la corriente. Se volvió viral en redes locales, y de pronto, vecinos que antes murmuraban me paraban en la calle. Javier, enhorabuena. Sois ejemplo. José se mudó a Vigo con Raúl, más cerca de ti, Miguel, y compró un piso pequeño con vistas al Atlántico. Venía los domingos, trayendo empanadas de su suegra y noticias. Papá, escribí sobre ti. Se llama, El padre que no escondí. Lo leí en su blog, palabras que sanaban como bálsamo. En la graduación, lo negué por miedo. Hoy, lo grito, Javier es mi padre, gay y glorioso. Yo seguí en la ferretería, ascendido a gerente, por tu Temple, Javier, dijo el dueño. Miguel se jubiló temprano, escribiendo un libro sobre historia queer en Galicia, Secretos del Miño. Paseábamos juntos por las riberas, manos entrelazadas sin pudor, y el río parecía reírse de nuestras antiguas tormentas. Una tarde de otoño, con hojas doradas flotando como recuerdos, José me llamó, papá, ven a Vigo. ¿Tengo algo? Fui, y en su piso luminoso, con olor a café fresco, me entregó un sobre, fotos de familia, antiguas y nuevas, enmarcadas. En una, la graduación rehecha, él, yo, Miguel en el escenario imaginario, sonriendo. Para que borres el amigo, dijo. Lo abracé, y el mundo se aquietó. Ahora, a los 55, miro el Miño desde el puente romano, con Miguel a mi lado y José llamando desde su aventura. El amor no venció todos los prejuicios, aún hay miradas, aún hay silencios, pero nos hizo más fuertes, como el granito ourensano. No soy héroe, soy padre, amante, superviviente.
Y en esta Galicia de meigas y milagros, eso basta. ¿Y si el día de la graduación hubiera sido diferente? Si hubiera gritado mi padre. Quizás el dolor habría sido menor, pero la lección igual de dura: el amor verdadero no se presenta, se vive, crudo y real, contra viento y marea.